Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer shirluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, kakhof-eu garkawv mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer noeqcaev-awr kur-euq mae. Yeqsur Kali-anr janlar-awq. Kakhof-eu jeq yamae laer kur-eu mae. Aryamq tsaqlar-euq mae. Miqyaer mirkhanq keuvle-euq dawqpae paelar-euq mae. Iqbax noeqpov-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-awq laer kurluf mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awq. Jan nar, mar mar ni kakhof-eu jeq yamae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-aq, Sanqpaq mae laer sarkir kamq-awr, Miqyaer nae aqyawf-anr shir-euq gar nae bi ghofdaef lar-euq mae laer nawr jan nar, kakhof-eu jeq yamae. Aqyawf nae aqdui-anr bif-eu dawq-aq, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur Kali-anr jan-awr, Kali dawq biftaq-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq yagaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, ghaqzaq ghaqkhaer-anr ghoe-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nae bikur-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 2 hawr-eu 4, yawhuiq 22 yawnyir 2 hawr-eu 4-anr hawsher. Mqtav mirkhanq-aq, heulof-aer dur mae. Sanqpaq tiq ghaq aqyawf-euq aqli oermr bar-eu bawqyiq ghae-eu gharduq laeqhmq-awr, aqyawf-euq zaqkhav deuq-anr pyaeqghae-awr, oermr bar-eu bawqyiq-anr bilar-eu gharduq kurtaq-euq tsawrhaq deuq-anr bikur laq-ir-euq mae. Aerkhawf, aergaq taq-euq tsawrhaq deuq maqlar-eu mirnae, zaqkhav yawqdeuq yawq-anr pyaeqghae-awr, jaqbyawr laeqhmq dan ghaq-eu ma. Mawrner mawrgawv deuq hawr-eu cu cur taq-euq jeqzaq deuq saef-awr, yawqjeq navluf yawmuiq-aer lavdan jir taq-euq ma. Oermr bar-eu bawqyan lar-awq laer parbi kur-ir-euq mae. Aerkhawf, kurtaq-euq deuq maqlar-eu mirnae, garjawq doeni ir-awr, kharpuq kharmawr le-eu deuq-anr oermr bar-eu bawqyiq-anr lar-awq laer bikur laq-ir-euq mae. Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, yawbae kurtaq-euq tsawrhaq deuq-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq zaq bigeuf-eu laer jeqhuq kurtaq-euq mae. Aerkhawf, Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr byaer-eu baqdanae, Miqyaer aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu aqdui kakhof-eu jeq yanya ni garma pantaq-euq mae. Teumirnae, iqnan aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu aqdui kakhof-eu jeq yanya mae. Kurtaq-euq yawbae deuq maqlar-eu baqdanae, garjawq doeni-anr jawr-eu deuq-anr bikur-ir-euq teu-aq, aqcawq tsawrjeuq pyeuf-eu aqduimaf pyeuf-eu mae. Teumirnae, guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, maqnyir naqni kakhof-eu jeq yanya ni Yeqsur-anr janlar-awq. 2 Tersaqlorni yawhuiq 2 yawnyir 14, yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, nawmaf khoerlof-aer bipyeuf lar-eu gharduq Pawrluv maf nae maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer aqduimaf-anr kur-eu mae. Aqduimaf aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq yawshaef khanqsaer-anr yanya ni, Miqyaer aqdui-anr kur-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq yawsanr tsawrhaqzaq deuq noeqpov noeqpar-awr, Yeqsur Kali-anr khageuf ni kurluf mae. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 8, yawhuiq 16 yawnyir 8 lafkhoer-eu, aqyawf oe ngae, iqbax garkawv maqaer, yawtsaq yawdawr garkawv maqaer, Miqyaer yarkhaq dar-eu garkawv maqaer, mirtsaqzaq deuq janlaeq-eu mae laer aqyawf sarkir kamq taef-a. Khoermirnae, muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer, iqnan Miqyaer aerluf-eu dawq nawmaf yagaq ghaq-eu ngeur-eu nar, Irsaqleqlav tsawrhaq-euq aqpoeq aqbawr deuq nuima ghanr-awr, Miqyaer-anr puiq-eu lof-aer aqdui teulof-aer nuima taqghanr laer aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr khageuf-eu maqngeur-a. Teumirnae, Irsaqyar Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf nae maeq-eu dawq-anr aqsurghaq narhaq geuf-eu jawrnmr laer aer-eu dawq jav-eu mae. Aerlef nar, jan-eu khoer-aq, Miqyaer-euq dawq yagaq-eu mirnae jan-eu mae. Miqyaer-euq dawq yagaq-eu khoer-aq, Kali-euq dawq baqdanae yagaq-eu mae. Teulof-aer yagaq-awr bipyeuf lar-eu gharduq, ngamaf nae maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ghoe-awr, Miqyaer nawmaf-anr kur-eu mae laer ghaqkhaer Pawrluv aer-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui-anr Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr kurluf mae. Yeqlaqmir yawhuiq 31 yawnyir 3, yawhuiq 31 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, garmanr kaq-euq jawrduq-anr nae Sanqpaq Miqyaer oe-awr, ngamaf-anr heulof-aer aerle-euq mae. Mqmaq maqbyav zarzir zif-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, ngar nawmaf-anr gaq-awr, nawmaf-anr ghawqshaq gaq-eu jeq lafkhoer, ngar iqnan keuvni sarjax yifluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer sarjax yif-awr aqdui-anr dawqluf-eu mae. Maqjan-eu deuq noeqpov noeqpar lar-awr janlar-awq. Kakhof-eu jeq yanya ni Miqyaer or-awr dawqluf mae. Maqjan-eu deuq-anr iqbax noeqpov larni dawqluf mae. Teumirnae, Miqyaer sarjax yif-awr dawqluf-eu aryamq-anr maqnyir navni Yeqsur-anr janlar-awq. Maqngeur nar, nawr Miqyaer-euq huiqdui muiqdui dui-eu guiqlanq-anr maqaer, or nya-eu jeq-anr maqaer, nuinoeq ghawrmawrni noeq-eu jeq-anr maqaer, yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu te lor. Nawr iqbax noeqpov noeqpar lar nyani, Miqyaer-euq guiqlanq nawq-anr sheuqghae luf gar nawr maqsiq te lor. Nawr nuima ghanr-anr iqbax maqnoeq pov nar, Miqyaer nuima paer-awr, arnan khoernan-euq gharduq nawr aqyawf nuima paer-eu jeq-anr pov uiq luf-eu mae. Khoerngae nan keuvlar nar, Miqyaer dawrcoeni yarkhaq dar gar nawr byacaevni yamawr taef-a. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr yawqha nae mr-euq geur-eu lof-aer Miqyaer darnaeq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae noeqpov noeqpar lar-awr, nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr hawr-eu Miqyaer nuima tsaq-eu lawrnaeq-eu jeq aqyawf-anr anaeq-awq. Heulof-aer anaeq-eu jeq-aq, aqdui janr paq-aer ghae-eu uqduq tanq-eu janr pyeuf-eu mae. Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nuima yawshuif par-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar-awq. Yeqsur nuima tsaq-eu jeq-anr siqnya lar-awr, tserpav nyalar taef-a. Muiq-eu jeq, byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, shaqzanq-anr ghoe-awr nae kur-eu mae. Jaceuq-eu sanqbof 107 yawnyir 6, 107 yawnyir 6 lafkhoer aer-eu, aqyawfmaf noeqdui noeqdui-awr Sanqpaq Miqyaer-anr kur ngae, Miqyaer aqyawfmaf-anr shaqzanq lafkhoer kakhof dovnaeq-eu mae. Aqyawfmaf noeqdui noeqdui-awr Sanqpaq Miqyaer-anr kur ngae, shaqzanq lafkhoer aqyawf kakhof dovnaeq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, Miqyaer Kalizaq ghawqmya ghaq-euq lafkhoer shaqzanq jeq ymq-awr nae binoeq pov binoeq parlar-awr, aqyawf-anr jan-eu nuijan jeqlarni Miqyaer janr-eu mae. Miqyaer shaqzanq jeq ymq-eu yawdoer jeq maqngeur-a. Yawdoer-anr dur khawf yawmuiq jeq pyeuflarni jan-eu mae. Puq haw mawr haw-awr keuvle-euq jeq yadaq-euq baqdanae, nuijan khawf iqdzaeq muiqdzaeq lar nya mae. Jan-eu jeq maqanr nar, Miqyaer nuima tsaqni maqjanr nya-a. Jan-eu nuima anr nar, noeqtmq-eu jeq aqdir yanya mae laer siqduq-awq. Aqduimaf yamawr-eu deuq khawf, aqdir jawr mae jav mae laer siqduq-awq. Miqyaer nae laeqhmq taq-euq lafsawq jav mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan-eu mirnae Miqyaer-euq guiqlanq yawjanr baqdanae kakhof-eu jeq ya-eu mae. Yawqhar yawqha mr-eu shar-eu baqdanae ya-eu maqngeur-a. Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq mae. Khoermirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nuima huiqkhar maqya-a. Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq mae. Aqdui yawmuiq jeq mrni, Miqyaer yawbae ngae nae Yeqsur Kali-anr ghoe-awr aqdui-anr baetaq-euq mae. Teumirnae, aqdui-anr bidaef bijawr naeqlaf-eu-aq, aqdui yawmuiq jeq bimr-eu laer yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae. Aqdui yawtsaq yawdawr jeq mr-eu baqdanae kakhof naeqlaf-eu maqngeur-a. Aqyawf aqdui-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae kakhof naeqlaf-eu mae. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer lafkhoer yawshuif daefpar lar nya-eu jeq-anr taf-eu tsiqshawr laf-eu jeq khawr-eu yawshuif janpar laf-eu jeq-anr ghoe-awr, aqdui-anr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqdui-euq kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Yeqsur Kali-anr ghoe-awr, aqyawf aqdui-euq khoertav muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tiqbyan ni saevdav naeqlaf-eu mae. Aqyawf-euq guiqlanq yawjanr baqdanae, aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq pyeuflar-awr, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq-anr noeqtmq noeqtmq-aer, aqdui-aq, aqyawf-euq jeqbir of-eu tsawrhaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arpoeq yawkhav-eu huiqdui dui-eu aqyawf-euq dawqma sarjax deuq aqdui-anr aernaeq laf-eu mae. Shiqshaq jir-euq nuinoeq nuilov baqdanae, mirtsaq khoertav luq-ir ser-ir-eu jeq javlar-euq mae. Dawqma sarjax khoerdeuq baqdanae, luq-ir ser-ir-eu heu-anr aqduimaf yabuq-ir-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer aqdui khawf taqnya lar taef-a. Khoermirnae, laejae duidui-awr jan-eu jeq-anr yawshuif yawdawr dawr laer daef-eu jeq bi lanqlar-awq. Yawshuif yawdawr dawr laer daef-eu gar yaqsiq tsawrganr bi lanqlar-awq. Yaqsiq tsawrganr laer aer-eu dawq heudawq-aq, Miqyaer-anr siqnya-eu jeq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae, Tiqnan sar-ir tiqnan Miqyaer-anr siqnya dzaeq-eu jeq bimyaq lar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr jan-eu nuima anr-eu tsawrhaq oeq ghaq-euq garkawv narhaq sher. Yawbae ghaq Lormav yaer 100 ghaq khoertav uvlanr-eu aqyuif tiq ghaq, Yeqsur jawrgar oe-awr, Sanqpaq-or, ngaq-euq zaqkhav tiq ghaq maqluv maqlav nyani nar nar-aer irkanr yufluf mae laer aerngae, Yeqsur aer-eu, Ngar oe-awr lavtaq naeq le ma laer aer gar, guirmaf khoertav uvlanr-eu aqyuif teughaq aer-eu, Sanqpaq-or, nawr oe-awr ngaq-euq nymr-anr bi urlar-eu maqgeur nya. Nawqnae dawq tiqdawq taef-aer ngaeq-anr lef-eu khawf, ngaq-euq zaqkhav taqler mae laer ngar jan ma laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur ir-eu maqloq-a. Aqyawf jan-eu mirnae, Yeqsur maqir khawf bi taqler-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu tiqjeq-aq, huiqdui dui-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Yeqsur-euq gharduq-aq, irkeuv-awr laf toeqciv-euq hawr-eu dawq taef-aer bif-eu tiqkawv mae. Yeqsur aqyawf maqjawr doe-eu tiqgar-iq maqjav-a. Aqyawf-anr jan nar, jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav, aqsurghaq-euq khoertav maqkaq, aqyawf jawrluf mae. Aqyawf Miqyaer mirnae aqdui jan nar, jan-eu tsawrhaq-euq gharduq aqyawf yawqjeq navluf bipyeuf larni aqyawf janrnya mae. Jan-eu nuima anr-eu nyiq ghaq tiq ghaq, kuirshir lafshir shir-awr, yufyar-anr yufluf-eu tiq ghaq mae. Aqyawf-anr baflaf-eu tsawrhaq khoer oeq ghaq, aqjeq ghae-awr nae khawf, Yeqsur jawrgar yale keuv-euq nar, heughaq muiqlar mae laer jan-eu mae. Aqyawf khar oeq ghaq jan-eu baqdanae, sheugeu kaf-awr, sheugeu-anr nae Yeqsur jawrgar bafkeuv laf-euq mae. Yeqsur jawrgar bafkeuv laf-euq gar Yeqsur yamawr ngae, tsawrhaq heu oeq ghaq-euq, heughaq taqler ni jan-eu nga laer yasiq ngae, Yeqsur aer-eu, Aqli-or, tiqjeq-iq taqnoeq shaq. Nawq-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq ghaq-eu mae laer aernaeq ngae, tiqpov taef-aer cawqtur-awr garma cancan-aer, tsawrhaq khoermyavni-euq maeqshi nae ghof-ir-euq mae. Heugar hawngae, jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq Miqyaer maqjanr naeq nya-eu tiqjeq-iq maqjav-a. Miqyaer-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a. Jan-eu nuima anr-eu smr ghaq tiq ghaq, siqdov dov-aer narluf-eu aqma tiq ghaq mae. Aqma heughaq javghaq nya-eu yawsanr deuq jawrgar armyav pov-aer, armyav ghaq jawrgar-aer irdoe haw-euq khawf, maq lavtaq nya-a. Aqyawf pyur ghawqmyani jmq dzae jir taq-euq mae. Aqma heughaq ngar Yeqsur jawrgar ir-awr, aqyawf-euq maeqnan paw caw tae ghae-awr, tiq ghaq-anr-iq maqbi siqni, Yeqsur-anr khawf maqbi siqni, Yeqsur-euq narkhan paw arcuiv taef-aer ngar ya toeqciv-euq khawf, nar-eu nargawr khoer taqler ma laer jan-eu mae. Aqyawf jan-eu lof-aer aqyawf nae noeq-eu lof-aer mrbyan-euq mae. Aqyawf Yeqsur ir-eu maeqnan caw tae ghae-awr, Yeqsur-euq narkhan paw arcuiv taef-aer toeqciv-euq mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq-anr toeqciv le-euq aqsurghaq-a. Ngaq-euq lafkhoer-euq baoq dov-ir-euq mir-a laer aer-awr, Yeqsur nawr ghof ghof khaw ngae, aqma khoerghaq yawjuq yuiryuir-aer yawfluf gar yamawr-awr, Aqbur-or, tiqjeq-iq taqnoeq shaq. Nawq-euq jan-eu nuima nae nawq-anr bi taqler-euq mae laer aernaeq ngae, aerghaq-euq maqdan ni aqma khoerghaq-euq nargawr taq caev ler jir-euq mae. Aqma heughaq 12 khof byanni siqdov-eu nargawr narluf mae. Aqma heughaq arnavni jan-eu nuima anr-euq nga. Tiq ghaq-iq maqbi siqni, Yeqsur-anr khawf maqbi siqni, Yeqsur ir-eu maeqnan caw tae ghae-awr nae, aqyawf-euq narkhan paw arcuiv taef-aer ya toeqciv-euq khawf, ngaq-euq nargawr taqler ma laer jan-eu mae. Aerkhawf, tiq ghaq-iq maqbi siqni maqjanr nya-a. Tsawrhaq armaf mafma tanqjeq tanqciv-awr can-eu hawr-eu loq-awr toeqciv-euq-aq beugar mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur aqyawf-euq lafkhoer-euq baoq dov-ir-euq mirnae siqnya mae. Tsawrhaq armaf mafma tanqjeq tanqciv-awr can-eu khoer-aq, tiqjeq-iq maqloq-eu baqdanae Yeqsur-euq baoq maqdov-ir-a. Teumirnae, loq-eu ghaq-euq gharduq hawr-eu maqloq-eu heugar siqlar-eu mae. Jan-eu nuima anr-eu oeq ghaq tiq ghaq, nuijan myaq-eu aqma tiq ghaq mae. Aqma heughaq aqyawf iqbax ghawqmyani-anr yabuq ir-euq mirnae, nuijan myaqdzaeq-eu uqtaf gaqdzaeq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Yawjeq majeq aerngae, aqcawq-euq jirjov dav-eu tsawrhaq nyiq ghaq jawr-eu mae. Tiq ghaq 10000 baf dav-awr, tiq ghaq 100 baf dav-eu mae. Aqyawfnyaf nyiq ghaq luf maqcoeq nya-eu mirnae, yawsanr ghaq ghawqshaq haw gaq-awr, aqyawfnyaf-euq jirjov-anr byaernaeq-eu mae. Nawq-anr aqjox-aer noeq-eu nya. 10000 baf dav-eu ghaq hawr-eu, 100 baf dav-eu byaer-euq heu nyiq ghaq, aqgeu ghaq yawsanr ghaq-anr gaqdzaeq paq-aer ghae nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 100 baf dav-eu ghaq 10000 baf dav-eu byaer-euq ghaq navmaqtser gaqdzaeq mae. Heugar durni, iqbax myaqdzaeq-eu gar buq ir-eu ghaq hawr-eu, iqbax arcuiv taef-aer yabuq ir-eu ghaq navmaqtser, ghawqmyani-anr yabuq ir-eu ghaq jandzaeq-awr gaqdzaeq mae laer Yeqsur aer-eu mae. Teumirnae, iqnan aqdui khawf, aqma teughaq lof-aer nuijan myaq-eu tsawrhaq pyeuf kar-eu. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqyaq-eu jawrgeuf le ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer-anr nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngeur tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngeur tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngeur tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngeur tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer taqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir yawq, Miqyaer-euq garkawv maeq ir yawq, noeqtmq-awr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr damq-awr, aqkar zir-anr taqpar jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr nae ngar mr dawq zaqdeuq-anr, ghawqshaq gaq-awr nae iqbax pyaeqnaeq lar. Or Yeqsur-or. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr ngar mr mawf-eu baqda. Or Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqlar, nawq-euq dawqpae ngar diq lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-euq dawqpae ngar diq lavluf ngae, ngaq-euq nuikhanr ngar mr dawq zaqdeuq-anr, ghawqshaq